Je suis ton vieux parent, et je sais ton histoire. Je te vis naître, Annette, et je te vis grandir. Te voilà mariée, et l'on va te cueillir. Rose qui parfuma longtemps la forge noire. Je connais ton cœur droit, ta bonté, ta douceur, et tu devines bien ce que pour toi j'espère, car je n'ai pas d'ami plus tendre que ton père, chère Annette, et ton nom est le nom de ma sœur. Je sais que la souffrance a mûri ta jeune âme, et dans cette maison dont tu quittes le seuil, naguère je t'y vis, en noirs habits de deuil, encore enfant, remplir le rôle d'une femme. Tu comprends, n'est-ce pas, pourquoi j'ai rappelé, Annette, en cet instant joyeux, cette heure amère, où, te voyant t'asseoir où s'asseyait ta mère, souriant en pleurant ton père désolé. Dès ce jour, tu conçus ce qu'était la famille, fille de forgerons et de vieux artisans. Le devoir pénétra dans ton cœur de 15 ans, et l'épouse, vois-tu, vaudra la jeune fille. Laisse ton vieux cousin dont le cœur s'attendrit dire au jeune homme heureux qui t'a conduit au temple qu'un siècle de travail, d'honneur, de bon exemple sont la dot, la noblesse et l'orgueil des Baudry. Et qu'auprès du foyer que votre hymen allume, pour l'instant des oiseaux qui construisent leur nid, il faut que vos deux cœurs soient à jamais unis, comme deux fers soudés au marteau, sur l'enclume. Dans la maison au mur par les livres couverts, le cher aïeul défunt, bien souvent, me fit fête. Le père me témoigne une amitié parfaite. Et de maman aussi je sens les cœurs ouverts. Fille de mes amis, ô belle Anna Trevor, dont la fleur d'oranger par la jeune tête, accueille aujourd'hui les vœux du vieux prêtre, qui voudrait mettre ici tout son cœur dans ses vers. Qu'il est heureux celui qui vous a pris pour femme, plus fraîche est votre joue et plus pure est votre âme, que la fleur du pommier quand vient l'avril charmant. Et la famille votre époux vous a choisi, et dont est glorieux le bon pays normand, ne vit que pour l'honneur et pour la poésie. Pour Jeanne Lemaire, le jour de son mariage. Poète de 20 ans, je t'ai vu au berceau. Qu'elle est loin, la chanson du passant Sylvie, que de feuillets tournés du livre de ma vie, celui de ce jour lirai-je le verso. Mais il n'est pas tari, l'harmonieux ruisseau. Je fais des vers encore, ton bonheur m'y convie. Accepte ton avril d'amour, enfant ravi, mes fleurs de la Toussaint, mon dernier chant d'oiseau. Que de jours envolés, que de saisons ont fui. Te voici femme. Au bras d'un époux tu t'appuies. L'oranger symbolique orne ton jeune front. Ah, c'est un sentiment très doux qui me pénètre. En t'offrant, Jeanne, ainsi qu'aux fils qui te naîtront, les vœux ardents du vieil ami qui te vit naître.
Pour Aloïs Blondel. Aloïs, songes-tu quelquefois au poète qui t'a tiré naguère entre ses deux genoux et, mettant un baiser sur tes cheveux si doux, admirait ton teint frais et ton rire de fête? Lui se souvient de toi. Devant ta blonde tête, il éprouvait, hélas, comme un regret jaloux. Car, privé du bonheur du père et de l'époux, il vieillit, solitaire, et sa vie est mal faite. Chère petite Aloïs, ô fils de mon ami, que l'ange du Seigneur qui te veille, endormi, te fasse prendre un jour la route droite et sûre. Mais, demeurant la joie et la fierté des tiens, dont ton regard viril garde la clarté pure, que dans tes yeux d'enfant mit le ciel d'où tu viens. Portrait de mademoiselle Sabine Carolus Durand, par son père. Près du grand livrier d'Écosse, tout en velours et satin gris, l'enfant, qu'on devine précoce, ouvre sur vous ses yeux surpris. Elle est si jeune, tout lui semble, comme elle charmant, pur et beau, une rose qui lui ressemble s'épanouit à son chapeau. Et ses mignonnes jambes nues, hors de leurs petits bas soyeux, sont, dans leur grâce ingénue, aussi naïves que ses yeux. Comme son existence enfuie n'a pas un souvenir troublant, elle confiante et s'appuie au collier du chien noir et blanc. Et devant l'air bon et prospère du petit modèle enchanté, on sent combien l'artiste père adore son enfant gâté. En hiver, sur la route en linceul changé, par 2 longs mois de vent du nord, la petite passe, chargée de son lourd fagot de bois mort. Comme l'horizon s'illumine des lueurs d'un couchant d'hiver, sa silhouette se dessine, svelte et brune, sur le ciel clair. Et moi, j'imagine ta vie, enfant qui va seul le soir, portant ton fagot et suivi d'un vieux et paisible chien noir. Pauvre, orpheline et sans famille, et sauvage avec les garçons, tu files l'hiver, humble fille, et tu vas glaner aux moissons. Triste ramasseuse de branches, qui court si tard sans t'alarmer, tu n'as qu'un bonnet des dimanches, tu n'as qu'un vieux chien pour t'aimer. Et cherchant, toujours solitaire, blé pour ton pain, bois pour ton feu, tu vis de ce qu'on trouve à terre, comme les oiseaux du bon Dieu. Chose vue sur le grand chemin. Heureux l'enfant pour qui le don n'est pas l'aumône. L'été flambe, le blé mûrit, à plein jour. Une enfant à haillons, pieds nus sur le chemin, accueillit des bleuets qu'elle tient à la main. Elle a 4 ans. On la laisse errer sur la route. Mendiante, non pas, mais bien pauvre. Et sans doute, chez elle,
On est souvent sans pain à la maison. L'enfant n'y songe pas. C'est la belle saison. Elle est libre. Ses pieds, dans la poussière ardente, ont chaud. Elle accueille des fleurs. Elle est contente. Et, près des peupliers dont tremble le rideau, elle marche. Bercée au trot de son landau, une dame, à côté de sa petite fille, est prise de pitié pour l'errante en guenille et veut semer un peu de bonheur en passant. Halte un instant, cocher. La petite descend et présente un louis à l'enfant de minuit. Tous deux ont 4 ans. L'ignorance ingénue qui vit dans leurs yeux clairs ne peut encore savoir le sens de ces 2 mots. Donner et recevoir. Ni que la charité contient un peu d'offense. Ô candeur adorable et saine de l'enfance. L'une tend sans façon le louis comme un sou. L'autre l'accepte ainsi qu'un étrange joujou et le prend simplement parce qu'on le lui donne, puis, cédant son tour à l'instinct d'être bonne, elle offre ses bleuets dans la moisson cueillie. Alors la riche enfant, trouvant bien plus joli que l'or ses bleuets purs comme les yeux d'un ange, et surprise devant le généreux échange, est très reconnaissante, et le cœur tout saisi, embrasse l'enfant pauvre en lui disant « Merci ».